Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, anag pailingad itinagan at teri, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Clayton Solino iti Tinapan Bugyas, Malmon Maynard iti Darapidap Candon, Ilocos Sur, kastamat ni Novelin Kudyamat. Shout out pay kan ni Mayormi ani Mayor Gary Pinson kan Happy Fiesta iti Ilimi nga Luna La Union into November 24 and 25 from Nida Nieveras. Happy birthday ka Juanita Agbayani from Bing Garcia. Happy birthday Rinalyn Medis kan makablaawan ti Kadoy family, Juliana kan Agaloos family, kastamoton ti Fabelin family, especially Inang Esther from Jonalyn Fabelin. Makablaawan pa iti Medina kan Maburang family di Tatugigaraw, Cagayan Valley from Ronald Medino. Happy Thanksgiving kani komparek ani Bucarillo dita Big Island, Hawaii from Rodel Abella iti California, USA. Happy 80th birthday kani tatay mi into November 28 from Jackie Claro iti Hong Kong. Shout out iti Trayo Ekakanas ditoy Hong Kong. Kastamo ti pamilyak dita Pudi, Kasibo, Nueva Vizcaya. Ti Palma Baban kan Dalmasio family from Layad, Ana Rose. Shout out
kadagiti amin a mami, especially Mami Naida Ortesa kan Mami Myla Montemayor from John Clifford Solanyo. Kastamot makablaawan ti Domingo Antonio Sambot kan Tolalo family from Rowelyn Tolale ti Batak, Ilocos Norte. Shout out iti pamilya kan kakasinsin ko from Bimbo Tamang. Pamilyak dita uminggan Pangasinan ni Mario Mamasig kan dagiti anak mi, kastamotan tiyapit kan Martos family di Tatayog Pangasinan from Marlene Mamasig iti Hong Kong. Makablaawan ni Lola Leonora Antonio Zambrano kan kastamot na Jocelyn, John Steven kan Papa Lester di San Jose City from Rowan Joy Castillano. Makablaawan ti Castillano family, especially Tatay Dominador, Nanay Selma, Rochelle, Romalyn, Raymart, kan dagiti Guapo Abilasco, ada Raimundo Leonin, kan Eric Echada from Jester Prehiliana. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Terry. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Terry. Saan na pa naglastog ngam makuna napintasan ti kasasaad ti panagbiag ko dito'y Canada. Kat proudak matlaeng amang ibaga nga uray ti pamilyak dita Pilipinas kat nasaya at meten ti adda a kabibiyagda. Ngam saan ko abasta nagunudlatan ti anyaman a kasasaad ko ita iti biyag manang. No di kat talaga ang nagpursigiak tapno mapaalwan ko laeng ti panagbiag mi. Balasang akpay laeng nga aging gaita, iti edad ko nga 48. Ado ti mangibagbaga, asaan pa'y anala daw ti amin para kanyak, no maipapan kani ayat. Ngam saanan aday ta ti prioridad ko. Nang runa kat adda dagiti naglabasak nga arig na nang ipaay iti trauma kanyak, maipapan iti dayta abanag. Milyaw, anyat nadlaw mo ni Tere. Ay na, sa bali ti jar na simangpet itay duday. Nakalidlitay kun kasla nagsangsangay. Huwag nga raud, anya nga tayo tinapasamak kan kuana. Diyak amo nagdiritsumot nga minan iti silid na itay. Di pa yun nangan. Apay man nga tan, anya nga ta tinapasamak iti inaunang anak ta. Diyak mat amo duday. Atapok nga amangan no adamanin pa kainaigan na iti relasyon. Iso akas niya iti jar ni Terry asimangpet itay. Kayat mo asawan, napasakitan manan, nagsinadamanan iti nobyo na. Nalabit akas ta. Ay, uuna yan no kasta nga agpay sumilyaw. Nagmalas mo ti anak ta, itinagan ni ayat. Manang Terry, masapal nga agbayad ak ijay school. Kasta ka di, ading ko? Wan manang, dandani kami din ti exam. Manang, ada ka di parekot mo? Ha? Ne, awan ading ko. Apay ana sa ludsud mo? Naliday ka ngamin, kan saan ka nga agsasaw? Kwa ading ko. Nabanugak la siguro iti trabaho. Nga ta, manang? Wen, ading ko. Nang runak at nagado ti masapol nga aramidak iti trabaho. Kasano nga iti pagbayad ko, manang? Di ka agdanag, ading. Itad ko ti pagbayad mo. Di ka madanagan.
Birnis la ita. Nga mapay nga da dito'y balay ni Tere. Awan ka dito'y trabaho na. Ay, Jack amo. Jack pa'y kinasarita, tanakaululi magmat ngamin. Manipod itay na asikaso na dagiti addi na asimrak iti pagadalan. Inrugin ang tinagdalos. Aging gaita, agdaldalos pa'y laang. Ay, panagkunak. Talaga asaan na ka nagbidot doday. At dalakit din napasamak iti anak ta. Milyo. Kahit masiguradok nga da pa kainaigan di nobyo na. Sa bagay, makita talaang asabali ti jarniteri nga anak ta, no kasta nga ada parikot da iti nobyo na. Tibagi na ti papasan na no kwa. Kahit narigat na agdalan iti depresyon, bakit? Makadadhal mo't kat iti utak da ita. Anya, ay, yad yung apo. Saan kumamot nga agtin nagakasta ti anak ta? Isungarot akasayaatan no kasarita ta. Iti kasta, maiyabkas na no anyaman ti mapaspasamak ken kuana. Sikaban lang arudon ti makisarita ken kuana lakay. Naimbagken ka, taamom ti ibagbagam, no maipapanan ka dagita abanag. Tanusyak, amang ano umununaak tumanen nga agpungtot, numaamuak nga adamay kaniwas nga inaramid ti kayan ayat na. Ay, mala, di ka agdanag. Siyak ti makisarita iti anak ta. Naduktala ka malaksid kanyak. Ada pa'y sabali akayan ayat ni Jeff tatang. Kunak tupay kahit. Kabisado da kang aminan anak ko. Basta no nagbaliw ti jar mo, ammo milatan ka ni nanang mo nga adda ti sabali ang napasamak. Tatang. Tere anak, kanayon mo't nga ibagamikan ka, ano agayat ka. No makirelasyon ka, saan mo nga ipaay amin iti karelasyon mo? Mangibati ka mo't para iti bagay. Tano bilang laeng ta saan nga agbaligi ti sinirek mo a relasyon. Saan ka masakitan unay? Kas ita. Impagarup ko nga no talaga ada kamin ka ni Jeff tatang. Perfecto mo ti relasyon mi. Awan mo ti makuna amadi. Nga maapay anaramid nakpailaang alukwan. Ay, kas iti sigod nga ibagbagakken ka, Tere. Ang mga nusaan ada kayo taag kagasat. Iso akasayaatan na agbalin ka anatib ka. Pagbalin ng akarit dagiti mapaspasamakken ka. Saan ka paidagal? No dikat nakarkaro kumapay nga agbalin ka anatib ka. No sa anak amariro, may kapatan ni Jeff ang nagbalin a nobyok manang. Katkas kadagitiim mo na, pinasakitan naklaang. Awan mo ti amok amadi iti bagik, tanapudno akmet kadagiti lalaki nga ayatek. Ngamno apay alukwen daklata. Naimbaglaangan manang, tanukas jay nga agladlading itak, si dadaan mat akanayon dagiti dadakkel ko ang mangandingay kanyak. Uray dagiti kakabsat ko, aramidan dati amin, tapno nalakaaklaeng ang makalipat, wenno makamove on. Kas iti panangandingay kanyak,
ti Buridek akabsat ko. Manang, kita MT grades ko. Nan, kita akman ading ko? Ah. Wow! Nagngangato ti grades mo ah. Siyempre, Manang. Itultuloy mo ti agadal ana imbag ha, Monique? Wan, Manang. Promise. Laglagi pam apara matlaan kan kadayta. No makaturpos ka, agbalin kanto a professional. Kat nalakalaang a makasarak kanto iti trabaho. Tuladin ka, Manang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Monique? Nasingpot ka, Manang. Love na kami. Nailakat ti Buridak minaya. Naglaing amang lamlamyong. Wan, Manang. Tapno, saan ka asad? Ha? Please, Manang. Saan ka kuman alonli? Wan, ading ko. Di ka agdanag. Saan ako nga agliday? Ikarik. Ay, agyamanak ta nakalipat sa ni Tere lakay. Uwan nga raw, bakit? Nagsublin ti gaganay gayan na. Kasi tay, naragsak ka nagpakadaan na pa nagtrabaho. Dakkel mo't atulong dagiti addina. Kasanaw, kat makayayong mo't ngamin at talaga dagiti kakabsat na. Amud alam yung hindi manang da. Huwag nga Rod, kan nairanapay a panagaala iti cards dagiti estudyante. Iso day jay, nakatulong iti dakkel ken ni Tere, tinakita na anag nga to agrado dagiti agad-adal nga addina. Uwan nga raw doday. Ay, huwan gayam. Masapol ang mapanak iti talon. Taagapit ita dagiti agsuksukay iti talon tayaw. Ay, huwan anya, masapul ang mabantayan ida. Oray saan tamutkit di ida abantayan at amam ta idan. Saan data sa orin iti bingay. Kat apay nga rod amapan kapaylaang ijay talon. Mapanak tumulong at tapno mawatwatak mat. May mayat mat lang no makita dak ijay tapno nakarkarong agagat da. Ay kat sumuro takmat nga rodon mapantaadwa. Nga mangisag anak pa iti pagmerienda dagiti agape tapnod addapay nga agagat da. Pakaragsakak ti pan nakamamukkan ka, Terry. Kasta akmat lando, pakaragsakak anam amuka. Namnamag nga awan ti mang sanab kanyak ha? No, bilang at adapay ang makisinding idakan ka. Di kagdanag, nadaman bilang siyak a mismo ti mang salaknibkan ka. Anya? Madaanak pa'y gaya man iti superhero, babain kan ka. Sika talaga, tila ibagbagam. Saan man? Kasta talaga ti panagriknak ita, tanam amu ka. Lando, Kat pangasim ko ma. Palubusan na kasumarong kar iti balayo. Kayat ko di formal ni agdaton kan ka. ha? Agpaiso ti ibagbagak Terry. Kayat ko ti adapay ang makisiningad kan ka. Kayat ko ti agdaton. Iso nga ipalubos mo ko ma, asarong karan kay balayo. Diyak ngamin kahit ni Armon ka lang itino sa dino laditan. Tamamati hak. Ano talaga na dalus ti intensyon ti lalaki iti may sa babae. Rumbang lang a formal ni agdaton iti mismo abalay ti babae. Oo, sige. Awan parikot iti dayta. Nawaya ka asumarong kar iti balay.
makunam iti sangaili ti anak ta, Milyo. Kasla na takneng bait. Nadayaw. Kan magustwak ti panang sarungkar na amismo kan ni Tere dito'y balay. Uray siyak, maiduma ka dagiti imunan ang nagbalin anubyo ti anak ta. Nga ay dinamamuta ket addan relasyon da. Huwag nga rod. Isa pa nagkunak, saanin alumdaang ni Tere iti dayta alalaki. Milyo, Kita man lang nga agpaisoan niya. Kalpasan dagiti pan nakapaspasakit ti anak ta. Dimteng matlangan ti lalaki a para ken kuana. sapay kumaa, tapno saanan nga agladingit pay ni Tere. Panagkunak ket saanan. Dakkel ti panagtalek ko iti sangailin na ita. Mamati akasaanen alumdaang pay ti anak ta. Isulakit di daytantin na itanay para ken kuana. No dagiti mo na ang nagbalin a nobyo kat inaramdak itirwar ti pagtaengan mi, sabali ni Lando manang Emmy. Talaga anak am mo kadagiti dadakkel ko. Ken naglakapay anaala na tirik na dagiti kakabsat ko. Para kanyak, ison ti perpekto a lalaki adimteng iti biyag ko. Iso ajak meten nalapdan tiriknak anagayat ken kuana. Nagbalinak ang naragsak kan ni Lando manang, iso ang naisukok ti amin kan kuana. Nulabsen ti agsarita, kalay sa laangan ti kurang kada kami, kat ururayag ti panangyawis na kanyak iti dayta, ngam sabali ti napasama. Ako na muna niya taramidak, Terry. Ha? Apay Lando? Mga no... Noan niya? Mga no sana malasat ti amak ti kasasaad na ijay lugar mi. No saan na maoperaan. Anya? Day tatagpaiso. Kaawawag lang ti inak. Imbaga na ang masapol mi ti dakkalagkatad para iti operasyon ni tatang. Lando? Tirigat na. Awan ornong ko. Tay pau-pauit kumot kadakwada ti amin na sweldok. Kasano nga rod itan? Diyan ka mo, Terry. Masapol nga ipamuspusak ti amin. Tapno makaipauitak ti kwarta kadakwada. Diyak laki di kayat nga dadaka sa mapasama kita amak. Mano ka di ti kasapulan para iti operasyon ti amam? Sana sinsina nagatad, Terry. 2 aribo a pesos. Kasta ka di? Uwan. Pasensyakan ni bagbagakan ka daytoy ha. Ken pasensyakan no saan pa ila matuloy ti imbagakan kang agsimpatan. Diyak nga mininamnama akastoy ti mapasamak. Lando. Sige, Terry. Agpakada akpay. Tamasapol nga agiremedyo ak iti kwarta. Sa dino ti pagremedyo am? Makaamuditan. Urayan niya. Aramidak para iti amak. Lando, tinasayaat. Aramatan nyo pala ang ti urnong ko. Ha? Adda urnong ko iti bangko. Umdas para iti operasyon ti amam. Anya? Nakababay? Awan ti rumbeng apagbainam kanyak. Alakit din, umanugot kan. Aramatan nyo pala ang ti urnong ko. Tatang, sabali man ang tijar ni Manang.
David, anak. Ang mga no adaman ng dakas napasamak. Ay na, saan kumamot Amang no saan mabailan ni Manang mo no kasta nga agpaisaw. Saan man nga minen nga agsasao ni Manang Terry. Bay anak, takasaritak. Amwak no anya ti mapaspasamak ken kuana. Tatang? Amwak no anya ti mapaspasamak ken kuana taapay nakalidliday manan. Saan da ka pakadanagan, tatang? Kasano kumaasaan kami nga agdanag ngay. Katanda ni makabulan ng akasta ka anak ko. Tatang, Anyat na pasamak aya. Ibagam kanyak. Ni kadilan daw ti makagapaw. ha? Tatang, Nadlaw mi nga anang rugi manen ti kasta ajarmaw. Manipod idi saan mi amakitkita ni Landaw. pasensya kayong tatang. Bye-bye andak pail ako ma. Ta ikagumaak akong taken ni Lando. Anak ko. Sige tatang, panawan kayo pa'y ditoy. Lando, agyamanak ta na kontakan. Terry, Kumusta kan? Kumusta ti amam? Apay aday nakmatan kinontak, manipod na gawid ka iti lugar yo anang itulod iti pagpa-opera ti amam. pasensya kan Terry. Ngam kasayatan no lipatan na kon. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Lando? Nalawag mo timbagaksan ka di. Lipatan na kon. Ngam apay, iti anya aga po, Lando. Di mo damagan Terry. Basta lipatan na kon. Kasanon ti kwarta ka inalam? Oy Terry, kahit ko lang alawagan kan ka Saan ko nga inala ti kwartam? Saan ka mo ta pinilit amang tad iti kwarta? Sikati nagdisnudo anang edad kanya kiti kwartam. Gapot ako nam ama sapul ama operaan ti amam. Kahit namati ka man. Naglaka ka mo naman lilaw. Isumot lagay makanayon ka maluko Ulitag, saan ka pinilit amang tad kanya kiti kwarta? Sikati nagdisnudo. Iso ano namnamaang may sublik pa iti kwartam? Sorry langit. Sige, tatapay pag namin iti asawak. Anya ti kunam? Ada, asawam. Adda, isong oras na nagawid akong diti lugar mi. Tapno agdeden na kami. Sige Terry, bye. Diyos ko, apay ano pa sa magtikastoy? Apay! Panagriknak kat nagtupak kanyak ti langit iti daydi akanito manang Emmy. Tamalaksid iti dakkel agatad anaala ni Lando, na isukok pa yan kankwana ti amin ko. Kasla mapukaw ti limbong ti panunot ko kadagidi akanito, ngam sa andak abinaybayan ti pamilyak. Apaman ang nakailiwliwagak, nagabrodak, kat napagasatan akmet, aging gaan nakagtengak dito'y Canada.
Kat ad-ad dapay anapasaya at kutibiyag ko. Kastamutan ti pamilyak di ta Pilipinas. Akas iti inlanad ko. Iti damo apaset ti surat ko. Aklunak nga idi kapagpagasan pay laang ti pungtot ko. Inlunlunod ko pa'y ti tao anang loko kanyak. Ngem idi agangay, nang runa idi napaluspusa kon tigura ken sakit tinakam ko. Gapong iti panagbalin kong aktibo iti pamati akim mapangak, nasursurok nga intalek iti namarswa ti amin. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Terry. Pagayam a Terry, napnuan iti adal ti pakasaritaam. Kang runaan nga adal a naibatim, kat ti panangpili kadagiti tao arumbeng a pagtalkan. Saan agaputan nalaganan ti riknatayo iti maysa a tao, kat italag tayon ti amin kenkwana. Gapo taagdadatamet pagayam ko. Ultimo dagiti agkakabagyan, at dapay gundaway nga isuda a mismo ti aglilinno ko. Iso arumbeng laeng nga agbalin tayo, anaanad. Ti pakaragsakak laeng pagayam ko, ket ti agdadata a kinapudno, anasaya aten ti panagbiag mo. Kastametten ti pamilyam. Iso amamatiak nga amin alaklak amom ita, ket subat dagiti saan anasaya at anapasamak ken ka, ta saan nakaabinaybayan ti namarswa. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biag.